Kardom, BD News Fast Karbi Anglong birta thanji abang neli Sami Songjali Lingvengpi, aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Kheroni South Hamren Nampi raikom saikhi atum sai langno kachoklem atum along kacherapdun dokok ajoine thengpi aklim ke-emi ajo tovar kasamar along langdunde. Karlitang Suresh Teron aphan kedam aputhak Dungkeklangso arat pen ningduk kachepaklangpon. Lower Tarapung a-polling along ke BJP a-vote si 1% percentage longji pusi ning chepathepon. Ingdeng 36 Karbi Employed Youth Association amahang kethek arni katalon. Kheroni South Hamren Nampi raikom angkang arlo thengpi aklim ajo mate thengpi aklim ke-etang ajo ajahak sai langno kachoklem abangphu atum JCB pen thengpi aklim pasur-etsi tovar kasamarpon. Bangso along Nampi asaiphu saikhi atum tangka maha cho-endet ajoine adunghetjong Nampi raikom asai hem pen meter 500 ansose tovar chunbot. Bonsitame tangka maha ajoine thekdun longle chekrongthip. Bangso ajoine ajahak cheroktok arat atum pen kejongpon ateng ke Nampi raikom asaiphu asaikhi atum kachijudun do pusi birta longdun. Bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council in charge Forest Department EM pen kopi asaisi dengpon haiji mate langding poma pusi solangdo arat atum tovar chonghong dinglo pusi pasimur renti. Laso aputhak ke pudai pote ranger sir kadokave aphrang Chandra Chisohai ranger sir si kadokave nangpa-etoi. Nangpa-etoi pen kadokave ke iri chimun aso si munphrang jangse kadokave non pa theklonglo. Laso ansi kadokave abang ta dothailo. Botame laso ali kepon abang ke arul kopilo. Lasi pudamji pujo sir. Kali la. So paheno pon ana jo iri munphrang aso si dak theklong bonte laso abagan si dak do. Laso do pasi kopisi pi pasi pu kepon nangji ma arone. Ma ranger sir aphan chingki tanglo ma, chingki ke ta kom se kom ta kelang abang aphan ta arju nanglang aphan lo. Nangli ladak kelang abang lo ke? Kelang abang lo sir. Nangli men? Neli men Longki Dera. Chainong kevi ason ba ne thengpi kelang abang lo, neli helo. Amatsi Chandra Chisohai alangli ranger sir si kadokave ta neliphan si ahok abang, pine 3000 ta abang nangpiponsi neli langponbom. Ta laso ali abang ke kopi apotsi kepon ma, lata chinine pino seta neli ke thekloksi non abang nepchek nangkokpo. Jo, lake Gaju Badam pu arong lo. Lake paheno lo sir jo. Gaju Badam arong lo ta. Dei. Cholo bo. Oh, laso tovar komatsi semar ma laso aputhak than tha. Chinine sir, labang ke. La ranger atum chinipo. Halo sir. La ane pa. Lake, kenelo, lake Sulika arong. Sulika. Sulika arong lo. Atas lo ta ke-e ho. Dei, dei, enak lo sir. Lata paheno, avelo, jo, khatam lo. Dulu bola bang ayo. Dulu bo. Oi. Dulu. Go. Go. Poma, poma pu, poma. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Kedamtang There niphai 29 arni, Karlitang Suresh Teron scooty pen kachingkoi ajoksi apran damjoi aputhak social media along apran karmut pu akoi kipipon aputhak ningduk chepaklangsi pini pherangke angno alanglitum ahin pen mate SGB Welson Terang, Dhonsing Terang, GB Deuri Rongphar, GB Longing Terang, Longsing Terang, GB Longki Terang, GB lapen rong arat do-an pen pherangke angno kethanpon ateng ke Karlitang Suresh Teron aphan ke bang ketheng pensi kapathi pu akoi kipi ke ahok kali. Alangli kachingkoi pensi alanglipran kedam lapen aning athak mobile dokok pen aputhak klardak pen kethanpon alamthe arjupon sinang. Alangli accident binong, lasi alangli accident adim ta Rampak arong gari patongpok ta do, arlong hala pini patongpok ta do, lahen ta do. Lasi pusi than, lapen ke non mata laso tongpok abang neli kevang ahut mata theklo. Lapen ke alangli kithi abang ke ahoklo tema. Nelitum ahin pen sitame bani la rong phli rong pho hadak nelitum do asar brap neli ahin pen chenglok. Rong asar do-an bang phli lapen mekar asarmar do-an sarpi sarpo atum pen me nelitum social media along pini ketheklong ateng pen ke nelitum ta ningduk kepaklang dunlo, ahoklo, ningduklo. Lasi laso bangso alangli karjong Chongrong Me Chongrongso keparapji aphan ke nelitum ta Arnam ahin pen along ardom pisi ahirjume hangpilo. Lasi alangli kachevoijui abang ke neli kachinidun ateng ke la rong asar ketheklong atum nangkethan ateng chot, neli ahin binong abang ke mek hini abang ke chekoidet aphi ta thekdunde. Dead body kepon ta nelitum thekde, ta abang ketheklong atum nangkethan ateng si sorry pur chini ta pithek chotpo. Si sorry pur ateng pulote alanglitum pu meeting kedun pen kevang atum si alangtum nangtheklong pulo. Lasi laso ketheklong ateng pen alangliphan kachininedet, masi Karbi Hijan pu komat ma pu masi alangtum langlo pusi pu. Lasi ahatot pine do-i mene pu BLO Longki Terang abang si pine I card pine do-i mene langnang ma monit ma konat ma pu amonit kiri ya guardian aphan ri aphan pulo. Lasi rilo, ritha pu BLO Longki Terang si pulo, nelitum Nokilangso BLO si masi langlo, ajahep along mobile chot. Lasi mobile aning athak bat kok pu abang ke. Laso a-mobile langlo, amatsi fingerprint dokoklo, ot thekthe amatsi a-mobile aning athak bat kangkok pu ke. Laso apot pusi neli ahin pen ta chinidunlo, bang nangkethan ateng si. Ko ahok ta ahoklo pusi pu. Lasi neli ahin pen ke kaningje-oji ason ta avelo. Accident abang ke ahoklo, alang ke accident abang ke. La thengpi arong ketong pen nangtum sitame vang pute la thek-ik longji, ahu tongpok pen itum. Kedam. Hem kechedamlo, amatsi labang pi abang ke theklong raplo alam ke nelitum ke. Ya. Amatsi okoli lake methang khei amonit apotsi koson pensi birta guardian aphan pima pu alam le. Amatsi nelitum ta thang chine amatsi BLO pen ta nelitum neli lasi BLO aphansi pinilo lasi BLO abang pu le. Nangtum pocket check tha, amatsi pocket check lo, amatsi ison dak di pu alam le, amatsi jada document ta ave, ID pini ta hala license mukha ta ave, lasi la mobile ekta abang do ya le. Amatsi de mobile ulai na pulo, amatsi ulailo, amatsi dak fingerprint dokoklo, amatsi nelitum nahok ta birta ap thedetlo. Lasi aphi si la master la BLO abang si pu bukla pethe alangli chini an aphan abang ke birta nangpilo. Tame inut ta chini, inut ta chini, amatsi nelitum abang ke hadak si dopronglo. Hadak si dopronglo, amatsi nelitum thang chini, amatsi nelitum pu hadak inghongkok ya lo nelitum. Aphi an ta nangtum bang phli vet ma, hala dak aphi ako monit dothulo? Aphi abang ke la meeting nangkedun atum kevang atum abang 20-30 arat doji la sarpi sarpo pen hadak. Volongkom Aji pen Mensing Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Kevang hadak. 25 number Nilip constituency keparlo Lower Tarapung a polling station along pen ke Congress, APHLC, ASDC atum aphan BJP a vote si 100% leading ponji pusi News Fast Karbi Anglong apherangke kahumri dam ahut Lower Tarapung BJP local committee amaiphu Moheswar Killing, Wesley Hanse lapen BJP keklem bangphu atum pherangke athengno nangthandun. Ilitum News Fast pherangke pensi nanglitum athengno nangkahumrilo. Labangso non kevangji Assam Assembly kilik along BJP do, ASDC do, Congress do, lapen APHLC do. Labangso 25 Nilip constituency along, Lower Tarapung along, a PS along nanglitum kehaiji aphan angring do ma? Nelitum ke Lower Tarapung a PS along abang ke 100% non kevangji MLA election abang ke Doctor Momin abang ke haivekpo pusi nelitum ning ketheklong pen dolo. Ranglo di. Tangte labangso nanglitum haidetlo tangte Lower Tarapung along nanglitum kopipilo keklemji aphan, ko-an lo kepachingthurji aphan? Nelitum keklem ponji kepachingthurji aphan ke jitu nelitum local committee hoi lapen nelitum ke bajon la leader atum an nelitum akemang pon. Nelitum jasemet abang ke nelitum tovar abang, nelitum labang ke aphrangsi ke nelitum mang ponlo. Lasi labangso along abang nelitum akemang along abang ke chun ponvekji pusi nelitum ining kachethe ta do. Lapen labangso akemang along ke nelitum Team Karbi Anglong, CEM sir Tuliram Ronghang lapen MP sir Horen Sing Bey atum alangtum kadokave nelitum aphan nangpechunpivekji pu nelitum ining kethe ta do. Ranglo di. Tangte labangso nanglitum election campaign ahut rat aphan kachechak, nanglitum kopipilo kachechak, nangli labangso News Fast Karbi Anglong along kelang arat aphan nanglitum thanji ma? Lalo, nelitum kachechak ateng ke lalo, rat atum aphan jitu angsong pen sedur nangkepi ateng pen, nelitum abangke tovar abangke number one abangke nelitum pachun pivekpo ba klem pipo pusi rat atum aphan lapen nelitum jitu chunchedet pusitame nelitum CM sir Tuliram Ronghang atum along lapen MP sir Horen Sing Bey atum along nelitum committee hoi, upper lapen lower committee hoi pen setame nelitum labangso abangke jongsi nangpachun pipedet pulote nelitum tame isi alangli along tame ako kachiningri aphan nelitum kedam thusi labangso abang ke nangpachun pivek nangji pu isi ke lalo labangsi labangso alam along abang nelitum rat along abang chechak tekanglo je nelitum jongsi labangso tovar jongsi nangpachun pipedetlo pulote nelitum ako dam thusi kepachunji aphan abangke chingki dampo pusi rat atum aphan number isi la chechaklo. Lapen number hini abangke jitu Orunodoi atum setame non election pardet pen period lo pulote nelitum 3000 ke nangpajang pipo labangso alam abangke nelitum rat atum along kachechak tekang dolo. Lasi labangso along abangke Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini Diphu Gita Ashram New Life Sport Club along adap porphai 10 apor malom pen Karbi Unemployed Youth Association ingdeng 36 amahang kethek arni katalon. Laso katalon along President Marlok Timung katikuk dokok ajoine Vice President Longkiram Teron ahin pensi Karbi Unemployed Youth Association alama pangjarponlo. Lapen Office Secretary Ramsing Teron, General Secretary Roswell Ronghang, Assistant General Secretary Krishna Hanse lapen bidisar atum pen chetongdunsi laso katalon along Kuya Central Committee along do-an abangphu atum sitame chetongdun. Lapen laso amei along Kuya alama alamthe aputhak ta chethanpon. Lapen Kuya along klembangphu klembangphi atum karlitang atum aphan sitame chikimo asai dengpon. Lapen inutvet remdet chingrum pen haidet lapen Kuya achethe pading nang pu hangtaram pensi ingsamjin pen laso katalon pachunpon. Dongmukak pen Longkiram Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajut iklo, dome thakme, kardom.